kubiza uba sisiqalekiso kwisizukulwane sesithathu nesesine. Amen. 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 Once umntana bekade akasiniswanga, once umntana uba akabekwa sandla, once umntana uba akakhonzi, once umntana uba akanikeli, usana kulula uba athini amsebenzise laa mntana. Abe ndizo yonke afuna umenza yona. Xa ijonge ifemeli ukuthi hayi mna ufuzo ubana ndamthatha kancinci ukuthi hayi mna alufuzo wena and ufuzo liyegqithisa. Amen. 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 Iphile nje kancinci uba into nje engenamsebenzi ukuthi hayi ufuzo uba kuyo ubani wayenza ubani. Amen. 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 Kude ukuthi hayi wayethanda ubani lethile kungenxa yoba nomntana ethanda ethile kungenxa yoba nobani wetheni wethanda. Amen. Kunjalo kude kuqoke nezigulo imimoya ukuthi man masikhangele ubani wayibulele nje ukuthi besisifuba ukuthi akasifuba sofaka kulo kuqala lefuba ukuthi hayi man ikhona ingxaki ayidila nesifuzela wona. Amen. Amen. Ngezwe nje eningcinga namsebenzi. Amen. Kanti usethe uzothela bayibulela lo njengoba ayibulele. Amen. Sisiqalekiso kwa eso. Amen. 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 Uthi wena ungenanto eyingxaki eyenzileyo. Amen. Amen. Ithi babele mosikho lo muntu pha oyegula phaya ngokuthetha engeva ngendlela. Amen. Kwabuzwa yezi ngabone ebantwini. Amen. Xa kuze umntana. Wathi yesa abonanga umzali wakhe. Amen. Akonanga tata, akonanga mama, akonanga yena. Kuzoza kusenza ntoni injongo kaThixo ngaye. Amen. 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 Uze babuze abazali ba kone bana abeyazi ba. Kungenzeka into embi kulo mntana. Amen. Kanti yena ayinguye wenze into. Amen. Ngabazali bakhe. Amen. Nasaye bambuze ke siba kunje ungenxa kabani lo mntana. Amen. Because akhona ivele yenzeke nje ingekho ngxaki. Amen. Amen. Asinobona ngomsela igeza kanti akhona imphambanisileyo. Amen. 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 Asinobona ngazo usiyo kanti kawuqhubeke. Amen. Ikhona okulisileyo. Amen. Amen. Asinobona ngazo umsilo kanti kodwa icabisileyo. Amen. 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 Abexhosa bona kayihamba bathi hayi ufike uthatha injongo kanti aqonda uba akho mntu osibashumele kanti achubuza uThixo. Amen. Athi abexhosa bakuthatha intonga because akho mntu osibagule kanti aguliswanga. Amen. Ndithi lo mntu obhubhayo akho mntu ovela osibabhubhe nje. Amen. That is why uke into kayi-death certificate iyabhalwa phaa uba kutheni efile kuthiwe natural causes kuthi ugulwe yicorona kuthi ugulwe yintontoni bakwi-death certificate because kufuneka kwaziwe uba kutheni kunje. Amen. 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 So nathi ke siyothixo kufuneka sibuze uba kutheni kunje but into asithiyele yona thixo ngoyinto yoba into ekamba kube nje kwaba bantwana bethu kwaba nasiphila nabo kwana sibazalileyo kwana nabasuka sisuka kuso nakubazukana bethu nakwazukana bakho kungenxa yeziqalekiso ezitheni ezenzekayo. Amen. Wathi ke simosibaya akonanga mamakhe akonanga tatakhe. Amen. Amen. Kungenxa abayekuzowone abazali babo. Amen. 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 Manje ba hayi man utatakhe lo mntana lo unje obanga uba nomntana naye. Amen.